't Toon Hermans Theater in Zitterd is tot de allerlètste plaats oetverkoch. Zes finaliste, aafkomstig oet alle deile van de provincie, stónge te trappele óm te beginne. Wae wuuert de nuje kampioen? Kiek mit nao de officiële samevatting van de finale van 't Groot Limburgs Buuttekampioensjap 2023. Dan gaon v'r beginne mit de ierste buuttereedner van vanaovend. En de ierste, de jóng, dae kump oet Brunssum. En det is Ton Lave. En Ton, dae bringk ós de buut D'r Ja Ja Jits. En de buuttemars gaer veur D'r Ja Ja Jits. Hè? Dao bove zit ze d'r ouch nog. De billigste plaatsje. Dankzij 't priezeplafond. Ich bin d'r Jilbert van d'r Jillesse. Mien ierste twee J's, dao kómme d'r nog 190. Gegarandeerd. Ich bin d'r Jits van d'r Ja Ja Zoo. Ich kier gewoon zage ze ja, ja, ja. Verstut d'r mich neet. Maat nuus, maat nuus. Begrief mich zelf ouch neet. Ich nem mich mit op safari. Durch d'r jungle van Kirchroa. Sprietse veur de trope broche v'r neet. V'r zeen intösse al 11 maol geboosterd. D'r Ja Ja Zoo hat ein steppe, ein regewoud en ein tanga. Taiga, taiga. Tanga, ich raad graad aan mien vrouw. Ich zag: "Bila," zag ich, "vreuger droogs doe ummer zoe'n sjieke, fijne tanga." Zaet ze: "Dem draag ich ummer nog, ävver dem zuus te neet mie." Ózze jaad hat ouch storche. Ooievaars. Zaat miene jungste det hae hie e breursje of e zwestersje wol han. Ich zag: "Jóng, det is neet zo einfach. Wits se waat se dees? Jank hinge in 't doefes, haol dich zoot, strui det veur 't hoes en wen de storch dan euverkunt, kunt de vleig nao ónge. En dan kriegs doe e breursje of e zwestersje." Dae struit zoot en 9 moend spieter waert e kindje gebore. Neet bie ós, mer bie de bure. Hat de jóng van mich op sjoeal gezaat: "Kón waal zeen det ze bie de bure e kindje gekrege hadde, mer det kwam waal door 't zaad van zien vader." Luuj, kómp d'r in ózze jaad, dan steet deze jits veur uch paraat. Ich nem mich mit durch de janse welt en bin dao effe eine richtige held. Dere kanne van alles make, ävver ein dink neet, en det is lache. Adie wa, van d'r Jilbert van d'r Jillesse, d'r Jits van d'r Ja Ja Zoo. Alaaf. En we gaon verder mit de twiede kandidaat van vanaovend. En dae jóng kump oet Kelpen-Oler. En det is Maurice Timmermans. En Maurice, dae bringk ós de buut De Muzikale. Buuttemars veur De Muzikale. Wat ruist er door het struikgewas? Wauw, minse, de toon is gezatte. Wat vinj ich 't gaaf det ich hie in vol ornaat veur uch moog staon. Nou, vol. De meneer dao veur mit de bril, dae waas mich al veur de gek aan 't haoje. Ha, Maurice, dich höbs gein haor. De luus op diene kop zeen dakloos. Nou, meneer, det kump ómdet ich te vreug gebore bön. Jao, ze wore mam nog aan 't sjaere. Jao, en toen stook ich de kop al boete boord. Jao, dus ich bön eigelik van begin aaf aan eine muzikale. Gaef mich ein óngerwerp en ich zing d'reuver. Leefde. Meneer mit de bril. Eur leefdeslaeve in twee wäörd. Wèt geer waat 'r zeet? Mien wat? Mien wat? O jao. Mien wat aete we vanaovend? Leefde van de man geit door de maag. Mien wat aete we vanaovend? Zoe te zeen waert 't knien in zoer vandaag. Dank u wel. Oh. Hè, maar mien ierste betaalde optraeje, det waas op de fieësaovend van de anonieme alcoholiste. Jao, niks anoniem. De meiste kós ich. D'r waas d'r eine bie, weit geer ouch weer. O jao, Lei. Dae haw jubileum. Dae haw al 25 jaor geine druppel alcohol mieë gehad. Dus ich dink, dao mót op gedrónke waere. Ha, ho, hey, dao mót op. En die jónges zónge allemaol mit, hè. Dus ich vol d'rin. Loup nao de tap toe, Lei. En nim nao de zoepe mei. Doot mich beer en whisky. Kóm, sjöp nog ins in. Want van... Oh. Geer woort d'r ouch allemaol. Hey, en wèt geer nog op 't lèts van d'n aovend, jao? De ganse zaal. Wie, wat, nog? Wie, wat, nog? Minse, ich mót gaon. Rock-'n-rollator! Zo, en we gaon wiejer mit de derde kandidaat van vanaovend. En det is Koen van Soest. En dae kump oet IJsselstein. En Koen, dae bringk ós de buut Barry Batjas. Buuttemars veur Barry Batjas. Hey, höbbe geer 'm gezeen? Gewónne op de Zuid-Nederlandse wereldkampioenschappe. In de klasse vaeregewicht bove de 150 kilogram. In de categorie roeje boks, blauwe handsjoen, handdoek in de ring gooie. Twiede plaats. Jao, ik kom net trök van mien lètste gevech in Den Haag. En ik heb de mins hielemaol veur ten eerste dwars door de Tweede Kamer geslage. Veur het Binnenhof gans door het Buitenhof hin. En van het puntje van zien toreke zoe den Hofvijver in. Zoe, dan wit de mins ok ins wat toeslage zien. En op de basisschool wier het eigelik al vrie snel dudelik det ik niet zo good kos liere. De meister zet tege mej: "Barry, geej mót iets met uw hand gaon doen." Maar ik wol hielemaol gen priester waere. Maar ik docht, as ik nou ens bokser weur, heb ik veel meer kans op slagen. En op mien 16e ging ik iedere aovend met mien brummerke naar de sportschool toe. En ik had een brummerke van het merk Amy Winehouse. Zoepe det ik kreeg, nee. Ja, en de 30 haalt die ook niet. Ich höb mich toen aangemeld bie de allerbèste bokstrainer van hiel Nederland. Louis van Daal. Ik zeg tege Louis van Daal: "Witte geej dat ik sowieso zou winne mit bokse tege Pieter Verhoeven?" "Bedoelde geej neet Rico Verhoeven?" "Neje, Pieter Verhoeven. Rico slöp mich väöl te hard." Ja, ik heb trouwens neet veur niks ein roeje boks aan. Neje, dao is euver naogedocht. Dan kan de tegenstander noeit zien dat ik aan 't bloeje bin. Dat is ouk precies de reje waorom bie mien ierste wedstrijd ik ein bruun boks aan haaj. Ja, minse, ik slaoj mich euveral doorhin. Ja, de ein door 't Binnenhof en de ander op zien kin. En nao de wedstrijd wier Mark Rutte kwaod en zei: "Hé, ik laag ow aan." "Hoezoe?" zei ik. "Heb ik ow geslage dan? Dao heb ik totaal gein actieve herinnering aan." Alaaf! Dan gaon v'r wiejer mit de volgende kandidaat. En dae kump oet Put. En dat is Frank Vroomen. Frank, dae bringk ós de buut Hans Wekker, de Limburgse Hans Klok. Buuttemars veur Hans Wekker, de Limburgse Hans Klok. Goojenaovend, Zitterd. Hie steit 'r veur uch, Hans Wikker, de Limburgse Hans Klok. Mit ein bietje van michzelf en ein bietje magie. En speciaal veur uch mitgenómme vanaovend de sjoeanmam. Ja, en ich huur uch al dinke, sjoeanmam, aafgezaeg. Ja, ich doon normaal dees truc doon ich altied mit mien zuster. Of ja, haofzuster. Ja, lekker, lekker, ich zeen 't al. De kop is d'raaf. Ein good begin is 't haove werk, hè. Ja, ich höb dees truc ouch waal ins mit bekinde Limburgers gedaon. Mit Big Benny. Ja, mer dao bis se ouch gauw de ganse aovend aan 't zaege, hè. En mien vrouw Dini, mien vrouw Dini zag nog: "Zous doe de sjoeanmam waal mitnumme?" Zaet, die haet zoeväöl las van constipatie. Die leut ze nogal de ganse tied vlege. Ich zèk: "Zjus daorum mót ich ze mitnumme, zjus daorum." Want ze haet mich gezag det Hans Klok altied opgeit mit ein windmachien. Ich zèk, 't nog väöl belangrieker, de sjoeanmam mót mit, det is belangriek veur 't goochele, want van mien sjoeanmam krieg ich ummer de knien. Verdwientruke is ouch mien specialiteit. Bin ich nog speciaal veur op stage gegange in 't Midde-Ooste, van de magiër van 't Midde-Ooste, van Hans Kazachstan. En Hans Kazachstan, dae deeg de verdwientruc mit de bomgordel. En Hans zag: "Let op, ich doon 't mer eine kier veur." Spetterend optraeje, spetterend optraeje. Nae, ich doon die verdwientruke, doon ich altied mit vriewilligers, mit vriewilligers. Vörige waek nog, ich bin aan 't optraeje, kump d'r ein vriewilliger, kump de zaal op, zoe'n menke, zoe groeat. Kiek mich aan, zèk: "Jóngeman, höbbe veer ós al vaker gezeen?" "Nae, ich höb uch nog noeit gezeen, papa." Ich zèk: "Ich bin diene vader toch neet?" "Hoezo dan? Bin ich dan geadopteerd?" "Mer nae, jóng, hae haet dich toch noeit oetgekaoze, of waal?" Mer noe, ich gaon uch verlaote, want mien sjoeanmam, die is in alle staote. Straks zèt ich de kop weer op die bein en maak mien ganse sjoeanmam weer gans inein. En geer vreug uch mesjien aaf wie, mer mit ein bietje van michzelf en ein bietje. Dankjewel. En we gaon wiejer mit ózze viefde kandidaat vanaovend, dae kump oet Baek. En det is Peter Dols. En Peter, dae bringk ós de buut De Glazewesjer. Buuttemars veur De Glazewesjer. Goojenaovend, Zitterd en ómstreke. Jao, kiek mer, ich bön ouch klein mótte beginne. Vreuger op de laeger sjoeal, dao vroog de juffrouw ins aan mich: "Jóng, waat wils dich noe eigelik later waere?" Ich zèk: "Jao, of eine dokter of eine glazewesjer." "Jao, mer welke noe 't leefste?" zaet de juffrouw. Ich zèk: "Det maak mich noe gein bul oet, hè. Es ich mer naakse vrouwluuj te zeen krieg." Jao, en jaore later, nao ein glansrieke stage bie Pearle, bön ich 't gans anders gaon doon, hè. Same mit miene bèste vrund Albert bön ich toen e bedriefke begós, hè. Glazewesjersbedrief Sjoeane Sjien. Uw zicht is onze zorg. Jao, de Albert, dae kaom oet de ICT-sector. Dus dae haw hiel väöl verstand van Windows. Jao, mer veur ós is 't ouch e bietje crisis gewore. Óm de voorriejkoste te bespare, gaon v'r noe mer ummer geliek achterom bie de luuj. Jao, en wie toen ouch nog de benzine zoe duur woort, ich zèk taenge Albert, ich zèk: "Het roer moet om. Vanaaf mörge gaon veer mit de fiets." "Jao, en die lang lödder dan?" zaet Albert. Ich zèk: "Det is gans simpel." Ich zèk: "Veer duuje ós get sjouwe völlinge ónger de jas." Ich zèk: "En dan stappe veer op de fiets." Ich zèk: "En dan staek ich de kop door det ierste laok van die lödder. En dich dao-achter door det lètste laok." Höbbe veer det geliek d'n aovend get geoefend. Jao, wie Albert eindelik in de gate haw det 'r toch nimmer neve mich kós kómme rieje. Mer jao, es glazewesjer höbs se natuurlik ouch dien favoriete adreskes, hè. Kiek, es ich noe mót keze tösse ein verpleegstersflat en ein bejaardehoes, jao, dan weit ich 't waal. In zoe'n bejaardehoes kriegs se tenminste nog werm sop tösse de middig. Jao, bèste luuj. Glazewesje kint det waal gans simpel lieke, mer dao kump toch gans get bie kieke. Óm ós noe te gaon belle, det haet gaar gein nut. Veer zitte al vol tot aan de fut. Ich dank uch. Alaaf. En veur de zesde kandidaat vanaovend gaon v'r nao Nederweert-Eind. En dao kump Björn Smits vanaaf en dae bringk ós de buut Berke nao de zwömles. Buuttemars veur Berke nao de zwömles. Berke is neet te temme. Ich gaon zwömme en vreuger zwom ich in 't geldj, waas ich bang in 't dónker. Mer sinds mien energie variabel is, durf ich 't leech neet ins mier aan te make. Werm water. Ich höb watervrees, watervrees. Ich höb zelfs bie 't dreugzwömme binne 5 minute de boks al naat. Oh, dit is versjrikkelik. 't Water steit aan mien löppe. Ich bön neet riek. Ich bön neet erm. Ich bin transfinancieel. Jao, mevrouw, transfinancieel. Gebore es riek persoon, mer ich zit in 't lichaam van 'nen erme sloeber. Óm gooje raod te gaon vraoge bie miene buurman Ad. Advies. Hae zaet: "Berke, dich mós gaon zwumme, det is good veur dich. Dao waers se ouch nog ins slanker van." Ich zèk: "O jao?" Ich zèk: "Es det waor is, waat doon walvesse dan verkieërds?" Dus ich gaon richting swimmingpool. Ich gaon op de startblok. Ich dink: "Oh, mer Berke, veul ins iers wie naat det water is." Dus ich staek miene dikke tieën in det water. Boah, kaod. Kaod, noe werkelik zoe kaod. Alla, Berke, stel dich neet aan. Spring det water in en zwum, jónge, det geit door. Oh, ich raap miene mood biejein. Ich doon mien ouge dich. Ich spring mit lood in de sjoon. En det had ich baeter neet kinne doon. Land ich mit mien kruus plat op 't water. En zink wie 'ne bakstein ónger. En dao loog ich op de boom. In foetushouding. Mit drei ademappels in miene nek. Ich dink, det höb ich weer. De ein kump thoes mit 'n voetbalknie, de angere mit 'ne tenniserm en ich kóm thoes mit 'ne waterzak. Och minse, det zwumme, det is niks veur mich. Of ich noe op de boek, op de zij of op de rug lig. Water is allein veur de allersjoenste vesse en veur minse mit de allerdeepste tesse. Dus wat ich neet zal waere, det is ein waterrat. Mer ich wil uch hie vanaovend bedanke veur dit lekker werm bad. Zwemfans, bedank! Dan gaon v'r euver tot de bekendmaking van de ein, twee en drie. Die steit op derde plaats, dus die mót... Good. V'r gaon beginne mit de derde plaats. Op de derde plaats is geëindig mit 66 punt. Ich mót uch zègke, det klink dèks hiel raar det 't väöl versjil is, mer det kump es se alles mit höbs. Vief kier, dan höbs se 100 punte. Haet ederein dich twiede achter, dan höbs se 80 punte, höbs se steeds versjil. Dus 't versjil is dèk groter es de werkelikheid, det kort biejein zit. 't Kan hiel kort biejein zitte in de oetslaag, mer in de punte vilt det dèk waal ins, oei. Mer in eder geval, v'r höbbe noe de derde plaats mit 66 punte is gewore de muzikale Maurice Timmermans. Dan gaon v'r ein trepke hoger. Jao. Op de twiede plaats is geëindig mit 84 punte Berke nao de zwumles, Björn Smits. Jao, en d'r blif nog mer ein medaille euver. En det is de gouwe. En die is gewónne mit 88 punte. Hans Wekker, Frank Vrome. waere ouch nog blome bie, Frank. En die gewint ouch de wisseltrofee, de PC-wisseltrofee. Die is get zwaorder. Lèk mer effe, mer pak 't noe mer euver. Hoe? Jao, en dao staon ze dan mit z'n drieje. De kampioen, Frank, daoneve ouch Bjorn en Maurice. Jao, Frank, dat maag.